¿Qué tal el sonido de la palabra mano, de la D al final? Hand. Hand? I don't think so. Hand. Es muy fácil, es muy común que haya confusión en la D al final, en la pronunciación de unas palabras. Por ejemplo, hand, band, hand, band, sand, land. Tú no dices la bandera de México. Dices la bandera, band, sand, land. No dices así, ¿ok? So, the sound of D at the end is D. It is not t, sand. Hey man, this is hard. What do you mean? This is hard? No, I mean, this is hard. Hard. It's quite difficult, a little bit, but yes, you can, guys. Hard. And remember, better English, better pronunciation.